Аса цхьа дийцар дийца лаьа суна хӀокху юкъе. Теркйистехь хилла ду бохуш, бакъалла хилла бохуш хезна суна и хӀума со жима волчу хенахь. Терка тӀе тӀе ша бинчу хенахь Ӏайя, терчин салазаш йожий, дечке лелаш хилла боху, оцу ша тӀехула дехьа терчий довлуш, шаьш довлуш. Хьалхо хенахь. ТӀаккха и терчий дехьа довла мегий йолу лар цара меттиг цара муха лохуш хилла боху, борз дехьа яьллачу меттехула мегар ду шуна алий, берза лар а лахий, борз дехьа яьллачухула салазаш дехьа йохуш хилла боху. ТӀаккха цхьана дийнахь юьрта арз диъний, тахана дечке баханарш берриш а ша боьхна ша кӀел баьхна байнай, шайн терчашций, ворданашций, тезеташ дӀахӀиттаде юьртахьара. Оцу дийнахь дечке мел ваханчара массара а тезет дӀахӀоттош хилла, хӀиттош хилла, цхьана зудчо шен керта хӀоттадайташ ца хилла. Шенга цӀа ван везаш ву, ша хӀоттадайтур дац бохуш. Вай хьашт доцург ма дийца, массо а велла бохуш хилча, ахь хӀунда ша хӀоттадайтац, тӀаккха ахар а оцу зудчун марваша виъна боху воккхуниг, хьашт доцург ца лелош, вай кечам байтахьара, аьлла. Шенга цӀа ван везаш ма ву ваша, вай хьайниг муха вогӀу цӀа нехан бохуш ца хилча аьлла. Цкъеллигал цкъа доьзал юккъе охьа а хаийна, берашка хьалхара гелнаш ца идийтина ша шен хӀусамдена. Даиман дӀа хьеша даар латтийна ша. И цо биг болу ши сту обший бединчу дӀа а бихкина, гонах дихкина долчу бежанашка, шинаршка церан багара чӀегӀигаш ца ийзийтина ша. Тоьллачу хьовди тӀехь и ши сту кхаьбна ша. Цундела шена цӀа ван везаш ву-кх ваша, ма хӀоттийна хьо керта тезет аьлла. Кхано буьйса юккъе яханчу хенахь, дарц хиллай, шийла хиллай, хьалхалера шийла хан хиллай, верриг шаьш бина тӀе кӀац йиллина. И ши сту, и стаг цӀа кхаьччай боху. ТӀаккха дукха чӀогӀа цецбевлла, хӀун хилира, мила хилира аьлча, хӀара ши сту хьуьнаре хилар бахьана долуш, хӀаргахь гӀора хилар бахьана долуш, хӀокху стинстаро оцу шекӀлел ца йоьдуш, хьалхара тӀе детташ, и ша ата а воцуш, буха а беш, оцу чуьра схьабелира хӀара ши сту, хӀагӀерх тасавеллачуьра дӀа ца волуш, ша аравелира, биснарш берриг а дӀабаьхьира, ша цхьаъ аравелира оцу чуьра. Цунна а дайна, хӀусамден кхача, берашна юкъа охьа а ца хьийзош, отдельно латтабора хьалхалерчу вайн наноша. Иштта болх беш долчу хьайбана говр елира иза, сту белира иза, цунна отдельно дола деш хилар къаьсттина, хӀунда аьлча белхало и гӀора ца хилча хир воций хууш. Цундела хӀинца и чӀепалг хан йоцучу хенахь, дан ала мегий ца хууш, юха мала доьжна ала гӀерта со, цхьанненна лен гӀерташ вац. Оцу цӀийнан дас забарна и хьахийний хиъча, ахь дезаш хьахийра, ца хьахийра хаац суна, хьан багах делира-кх и стаг бохуш. И хӀусамнана кхача латтош елахь, оцу шен хӀусамден дола деш елахь, и хӀусамда цунна вехар ву, лаьттар ву, вецар ву. Амма сиха дӀахьажон лаахь, вай со юьтий ткъа, со кхуьий ткъа, вай да ма вацарг даим яам бохуш мохь хьоькхуш ву-кх хьо. Хьо мацалла вала волла, хьо и долла, важа долла бохуш, и елчий ца юуш тӀе хьо ваккхий. ТӀаккха берийн дуьхьа, кхечун дуьхьа, кхечун дуьхьа бетах хӀума ца тухуш, уьш анда бевлча, Ӏад Ӏа. Цундела цхьа юкъахь эца поучительный хӀума хир ду молодёжина аьлла дийцина-кх ас и шамо.